Henter Boneiru ta di fiesta we nan ta vota. Pueblo a papia un palabra kora nan ta vota. Pa un miño Boneiru pa ke bo ta vota? Bo merese miño ruman ban ban vota. Basha bo bala ban ban vota. Demokrat pa riba demokrat pa bou demokrat mei mei ora ka tur kaminda. Bandera nan ta waya tur hende man alaria. Fariseonan, mentirosonan, traicioneronan, komediantenan, ku Clark na timon, nos ta vota. Un felis atardi, awe djabièrnè diestres di desèmber un bia mas den programa Demokrat ta Informá. Awe nos tin un programa, el no desmesá nos ku nos un tiki mas lat ku normal. Kos ku ta pasa, agenda yen, hopi kos di hasi i sigur mi ta kere boso tambe a tuma nota di sierto akontesimentu ku tin den siman aki. Manera konosí na kuminsamentu di siman nos a mira un karta di e Rijksvertegenwoordiger, representante di Reino ku a wòrdu mandá pa presidente di Konseho Insular, señor Edison Reina, kaminda ku e representante di Reino ta hasi algun pregunta riba e reunion di 28 di novèmber último kaminda ku a trata e kambio di e kambio di lei pa opcenten riba vastgoedbelasting. Den e reunion aki nos fraccion a entrega dos amienda pa adapta e ley cu ora propone pa BC. Y esey por ta nos a splica algo mas mas chikito. Ora bo tin un tratamento di un ley den den un conseho insular, den un parlamento, cualkier parlamento ke ta, un miembro di conseho insular tin semper e derecho di loke nan ta yama amienda, amender, adapta. Kesaki un miembro di Konseho Insular por entrega un proposishon por eskrito kaminda ku e ta propone kambio den e proposishon ku tin riba mesa ku ta wòrdu tratá. Esaki ta un derecho fundamental den nos demokrasia, un derecho fundamental den un trias politika i esaki no por wòrdu nengá pa wòrdu tratá. Konseho Insular tin ku trat'ele i tuna un opinion di e kontenido di lokual a wòrdu proponé. Den e reunion di 28 november ei a resulta ku presidente di Konseho Insular a nenga di pone e amiendanan na votashon. Esaki riba un proposishon di òrdu di frakshon di NPB ku nan no ta ke pa trata e proposishonnan di kambio ku nos a trese dilanti i konsekuentemente presidente di Konseho Insular a nenga di trata e amiendanan. Manera mi a kaba menshoná Esaki konstitushonalmente no ta posibel i nos a mira tambe ku representante di Reino a hasi pregunta na señor presidente den esei kaminda ke ta atmití tambe ke prosedura den e kontesta ke men e presidente ta kontestá representante di Reino i e ta atmití ke prosedura ku a wòrdu tené no ta kuadra ku lei ku no ta e manera pa hasiel ku mester a trata e amiendanan pero ku lastimamente pa motibunan ke ta duna esei no a sosodé. Anto e motibonan ke ta duna ta falta di eksperensia di presidente di Konseho Insular i griffier pa ku amienda. Nos ta haña kontesta un tiki straño pasobra ku komo un un presidente di Konseho Insular komo gezaghebber bo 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 kompetensia primario komo presidente komo gezaghebber ta netamente pa sa e reglanan, proseduranan i derechonan di kada miembro di parlamento i ehekutá esaki. I ademas di esei, mi ta kere ku nos tur ta konkorda ku na kumienso di aña aki ta tin tratamentu di loke yama e lei di tráfiko, Wegenverkeersverordening, i den e reunion ei so a a entregá frakshonnan, diferente frakshon a entregá por lo ménos kuater pa sinku amienda riba e lei aki ku tur a wòrdu tresé na votashon, tratá i atendé den Konseho Insular. Ke men e argumento pa bisa ku no tin eksperensia ku esaki no ta kuadra. En todo kaso, Basá riba esaki, nos frakshon a manda un karta atrobe na Rijksvertegenwoordiger ku tin e e alta supervishon riba maneho, pidiendo pa manda e leinan e lei stipulá pa destrukshon, mirando ku no kumpli ku e proseduranan nesesario, riba kual Representante di Reino a duna nos un kontesta ku el a bisa ku e no ta manda nan pa destrukshon, pero el a manda un konseho pa presidente di Konseho Insular pa trèk in e lei aki i pone un bia mas repas'é den Konseho Insular pa e wòrdu tratá konforme nos regla i proseduranan i den e den e sentido ei tambe pa trata e amiendanan ku nos a entregá den esaki. Esei ta un kontesta ku Representante di Reino a manda ayera. Kèmen nos ta den espera awor aki di Gezaghebber pa e hasi e intentonan nesesario, e trabou nesesario pa trèk in e lei aki pa nos por por trat'é un bia mas den Konseho Insular. Esaki ta algu tòg fundamental, pasobra si na e momentu. ku den bo parlamento, den e órgano ku ta representá bo pueblo, bo ta hiba un maneho ku den un forma ku ku ta lokual ku BC bisa òf hasi esei tin ku sosodé sin ku e miembronan por hasi nan trabou di kontrolá i duna kuadro na Kolegio Ehekutivo, no tin un propósito pa bo tin un parlamento mas. Pasobra ta BC tuma desishon numa den Kolegio Ehekutivo, anto obra stipul'é komo lei. Pakiko tin sentido di manda algu Konseho Insular si na final di dia e derechonan ku miembro di Konseho Insular tin tòg no ta wòrdu tene na dje, tòg no ta wòrdu kumplí kuné? Anto ta pa por nada bo tin un konseho. Ta trata Konseho Insular komo si fuera un rubber stamp. Tur hende ta aden, nan ta drenta tin ku drenta, tuma e proposishon ter kennisneming, pa konosementu, gewoon ansi nos a les'é. Anto konsekuentemente e posishon, opinion i deliberashonnan ku Konseho Insular ke hiba no ta relevante. T'esei ta e manera ku nos ta mira kon e koalishon aki ta operá. T'esei ta e manera ku nos ta mira ku lastimamente asta presidente di Konseho Insular ta bezig ta operá. Anto esaki ta dañiño pa e interes di komunidat, dañiño pa e interes di nos pueblo i dañiño na nos demokrasia, nos estado di derecho demokratiko ku nos tin na Boneiru. Kemen nos ta kontento en todo kaso di mira unu ku e Rijksvertegenwoordiger ta konsehá esaki i nos ta keda en espera pa pa e intrekking di e lei aki di e subida di impuesto, e duplifikashon di impuesto ku Kolegio Ehekutivo a purba pusha dor di kore kore kargante di nos pueblo i pa por korigí esaki na un manera digno i i i adekuá manera ku nos lei i reglanan ta preskribí den interes di nos komunidat. Ta algun de kosnan ku ta pasando den purá den siman aki ku mi ta kere tòg ta interesante i nesesario pa nos papia riba dje. Pero tambe tin kos ku mi ta kere ku awe tòg ta interesante so nos a mira un karta ku a sali di Consumentenbond dirigí na Bestuurscollege anto ora ku bo ta mira algu ku ta tòg bisto pa hopi di nos kaba, pero tòg ku ora nan bute den un skema asina ke preguntanan ku nan ta hasi na Kolegio Ehekutivo ku bo ta mira tòg sierto trend. Kaminda nan a trese un komparashon di gastunan di gasolin aki na Boneiru kompará ku gastunan di gasolin na Kòrsou. Tanten ta e mesun kompania di gasolin ta esun ku ta provení gasolin na Boneiru ku ta provení na Kòrsou. Anto nan ta mustra ku e averahe di diferensha di preis entre loke el ta kobra na Kòrsou ku na Boneiru ta mas o ménos na Boneiru ta 30% mas karu ke ta na Kòrsou. I banda di esei tambe den un periodo kaminda ku e trend di preisnan di petroli mundialmente ta bahando, bo ta mira ku gasolin su preis na Boneiru ta subiendo. Anto bo ta puntra bo mes kiko ta e origen di esaki i a hasi un petishon tambe, Konsumentenbond a hasi un petishon tambe pa mira e sifranan basá riba kiko tuma desishonnan aki. Nos ta spera ku Konseho Insular ta, Kolegio Ehekutivo ta kontestá Konsumentenbond, pero nos frakshon tambe lo hasi pregunta riba e tópiko aki i atendé esaki. Nos ta konsiderando komo frakshon pa pidi un reunion públiko pa trata entre otro e tópiko aki i mas tópiko tambe di interes ku nos tin ku trata pa nos komunidat. Pasobra un di e otro tópikonan ku den siman aki un bia mas a lanta fo'i tera, a sali un artíkulo i tambe un komunikado den Caribisch Netwerk ku a wòrdu kopiá pa otro medianan na Boneiru, kaminda bo ta mira e preokupashon di komersiantenan orígen familiar boneriano ku tin añosnan, dékadasnan, siglosnan bibá, nasé, kriá na Boneiru, ku kuantu preshon nan ta sinti riba nan kompanianan puramente boneriano, pero sigur na e paisahe kanta di awa na playa kinanan. Awo, esaki ta un diskushon tòg hopi interesante i relevante pa nos atendé kuné. Dikon e ta interesante i relevante? Pasobra mi sa kaba ku por ta tende ta bisa si, pero ya, ta keda na kada hende ku nan ta bende òf lag'i bende nan propiedat, ta keda na kada hende ku nan ta hiba nan negoshi un manera òf nò, si bo hib'el e bon, bo no tin nada di reklamá. Ke men dikon ta papia komo si fuera ta víktima e bonerianonan ta tanten ku ta merkado ta rigi. Wak por parti mi por komprendé e pensamentu ei, si merkado ta rigi. Pero un merkado por rigi solamente ora bo tin un posishon di kompetensia i konkurensia igual. Anto den e kaso di nakinan na Boneiru na e momento aki nos no por konkluí ku esaki ta e situashon. Dikon? Si un komersiante bibá na Boneiru ke hasi negoshi, e ta dependé di e situashon finansiero i institutonan finansieronan lokal. Awor si e ke hasi un fiansa pa invertí den su negoshi pa por amplia esaki i duna un mihó servisio na su klientenan pa e por kompetí ku otronan riba e merkado lokal, e ta haña fiansa entre 6% te ku tin sierto instansia Hasta 11% di interes riba e fiansa ke hasi. Si bo kompara esaki ku un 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 invershonista ku bin djafó, kaminda ku e invershonista aki por ta posiblemente a bin for di Hulanda Europeo. E invershonista aki mirando e tarifanan di interes ku ta wòrdu kobrá na Europa, na Hulanda, e persona aki ta paga un interes di entre unu ku 2%. Bo ta mira e diferensha? Kèmen di kada dòler ku un hende bibá na Boneiru, un komersiante lokal, fia, e tin ku paga seis pa 11 sèn na interes so, sin paga e debe bèk. Tanten ku un komersiante ku ta hasi e mesun invershon, si e fia sèn aki na un instituto na Hulanda, e ta paga un pa dos sèn. Awor e diferensha ta e e invershonista hulandes, e invershonista ku ta bin di Hulanda, si ta inskribí na Hulanda, bibá na Hulanda, por ta tin aktividat kaba na Hulanda, e tin kuenta na Hulanda, e ta bini remarke pa pasa un fiansa na Hulanda pa invertí den aktividatnan na Hulanda òf otro kaminda òf den su kompania. E persona aki por hasi fiansa na Boneiru tambe, pero dikon e lo bai hasi fiansa na Boneiru basá riba 6% pa 11% tanten ke pon el pa un ku dos na Hulanda? E invershonista na Boneiru, e boneriano na Boneiru, por fia akinan pa 6 pa 11%, pero e si no por fia na instituto hulandes pa un pa dos. Paso e no ta inscribi na Hulanda, e no tin collateral, e no tin no tin nada ku e por buta komo onderpand na Hulanda, e no ta haña akseso na e e merkado finansiero na Hulanda. Ke men ta nifiká ku si un estranhero bin, su gastunan riba e invershon ke a hasi pa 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 e finansiamentu so ta sinku bia ménos por lo ménos ku e gastunan di un invershonista lokal. Ta nifiká ku su negoshi mester akapará p'e gastu aki. Ta nifiká ku un parti di e entrada ke tin òf e ganashi ke tin pa definishon for inisio ya kaba tin ku bai pa un gastu fiho ke tin. Esei ta sin ku el a bende un produkto ainda. Tanten ku e otro invershonista No tin e gasto ei, ke men e tin mas ganashi, e tin mas espasio finansiero, e por tuma mas sla finansiero tambe dikon pasobra e tin mas espasio pa tuma e sla aki finansieramente. Ke men e posishon di konkurensia ku ku e invershonista estranhero tin kompara ku esun lokal ta pone ku pa definishon ya kaba e invershonista lokal ta den un posishon debil i un posishon kaminda ku e ta bira difisil òf mas difisil pa e por kompetí. Awor, si nos koe e konteksto ei mira for di e punto di bista ei, bo ta mira ku tòg no ta relatá e ora ei ku ta e persona ta guia su negoshi bon òf nò. Nò, pa definishon e tin un gastu adishonal ku e otro no tin. Anto esei ta pone ku bo tin un posishon di konkurensia inhustu. Bo ta pone ku bo tin un konkureshon, un kompetensia den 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 e komersio ku ta pone ku esunnan komersiantenan lokal ta den un posishon di debilidat. No ta por nada nos a hasi pregunta for di sèptèmber riba e tópiko aki, kaminda ku e tópiko ku nos kier a trata tabata derecho di domisilio, kaminda ku nos a kohe ehèmpelnan di otro komunidatnan chikitu, otro islanan den mundu, den e kaso aki Åland, i mustra kon nan a solushoná problemátikonan ku tin den e área aki. Kaminda ku nan ta definí pa bo por kumpra, por ehèmpel, propiedat den e isla, den e merkado separá, pa bo por bira propietario di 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 propiedat inmóbil, pa bo por vota tambe i i i i kosnan asina. Bo mester tin loke ta yama derecho di domisilio. I pa bo tin derecho di domisilio, bo mester, unu, establesé bo mes na e lugá, Papia e idioma d'e lugá i bo por despues di sinku aña bin na remarke pa pidi e derecho di domisilio aki. Esei ta pone ku bo ta evitá ku bo tin hendenan ku ta spekulá ku ta bin kinanan den un posishon di kompetensia. desigual, hasi invershon, bira propietario di kosnan fundamental den nos komunidat, anto despues esaki hala kita òf por ta spekulá ku e propiedat aki ku ta un di e kousanan ku tur e preisnan di propiedat di bibienda i tambe di bibienda di hür a subi tantu asina i propiedatnan komersial a subi tantu asina. Na otro banda. E e desigualdat aki ta trese kuné ku bo ta haña un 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 situashon kaminda ku komersiantenan lokal no ta haña interesante pa nan invertí den nos ekonomia òf sigui laborá den nos ekonomia òf sigui invertí den nos kompania simplemente pa e motibu ku nan no por saka e rendimento bèk ante e kompetensia ta asina desigual. Ku ku término largu ta nifiká un des apropiashon di propiedatnan di nos pueblo di Boneiru for di bonerianonan. Anto ora mi bisa bonerianonan, mi ta pianda di nesesariamente hendenan ku tin famianan ku ta biba doshen aña, shen aña kina. No, mi ta pianda di e hendenan ku a skohe Boneiru komo nan hogar, ku a skohe pa biba i ta parti di e komunidat boneriano pa un término muchu mas largu. Pasobra esnan ku hasi esei tampoko no ta bini na remarke p'e p'e finansiamentunan di e merkado finansiero na Hulanda. Ta esnan ku ta registrá na Hulanda ainda òf en todo kaso ta mantené aktividatnan na Hulanda ta nan e únikonan ku ta bini na remarke p'esei. Anto esei ta trese ora manera mi menshoná un desigualdat den e situashon di merkado, un desigualdat den e invershon den merkado. Nos no ta kere ku esaki ta hustu, pa e motibu ei tambe nos hasi e preguntanan aki, pero pa lastima ku ta ora bo hasi pregunta komo Konseho Insular den 30 dia ku gobièrnu tin ku kontestá. Nos haña kontesta na fin di òktober ku nan ta pidi un ekstenshon di un bia mas 30 dia ku ta na fin di novèmber, pero lastima na fin di novèmber nos a bolbe haña kontesta di BC kaminda nan ta bisa ku no, nan mester 30 dia mas. Ke men e pregunta fundamental. Kon nos ta protehá nos merkado? Ku nos ta kere ta nesesario ku mester protehá e merkado, anto bin ku asta proposishonnan kon ta protehá esaki, nos ta mira ku Kolegio Ehekutivo no tin un vishon riba esaki i no tin interes pa esaki i no ta duna e atenshon nesesario pa kontestá e preguntanan aki den un forma adekuá. Anto esei ta trese preokupashon pa nos dikon paso Entretantu, e proseso i desigualdat den nos merkado ta kontinuá. Nos ta mira kon nos bonerianonan, nos komersiante bonerianonan ta pasando den tempunan duru, kon nan ta haña sla ekonómiko tras di sla ekonómiko ku ta pone ku nan ta dado momento tur nos komersiantenan boneriano tiki pa tiki un pa uno ta kuminsá entregá. Anto esaki no por ta e e e e e pensamentu, esaki no por ta e intenshon, anto mi no ta kere esaki ta kontribuí na desaroyo di nos isla. Pasó, na final di dia, si un kambio, un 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 adaptashon, inovashon, kiko pasa no kontribuí den e sako di e boneriano, no kontribuí na mas entrada pa esnan ku a mara nan mes den isla aki i kier Ken kombibí i tambe aportá na e isla aki, bo no por yama esaki desaroyo. Desaroyo di Boneiru no por ta desaroyo si ta solamente esnan ku bin di pafó di Boneiru ta benefisiá, anto esnan ku ta biba, mará, invertí, aportá i tambe pasa den e bon i den e malu na Boneiru aki, nan no ta mira resultado di invershonnan ku wòrdu hasi. Anto esei lo ta un preokupashon grandi pa nos. Si esei ta e kaso, anto nos ta kere ku mester atendé ku e problema aki mas lihe ku ta posibel i sòru pa den un forma adekuá duna protekshon nesesario na nos bonerianonan, nos komersiantenan i na nos ekonomia. Nos lo sigui trata e tópiko aki, nos lo sigui atendé ku e tópiko aki den e lunanan ku ta bin, pasobra nos ta kere ta algu esensial. Nos mes nos ta kere ku gobièrnu mester grijp in mas lihe ku ta posibel pa atendé ku e problemátiko ku ta anda aki. Rumannan, wak, nos ta riba un djabièrnè, otro siman ta dia 20 kaba, nos ta yegando tempunan di fiesta Pasku, Aña Nobo, ta tempu pa nos reflehá pa nos mes, ta tempu pa nos wak kon e aña ke bai i kon nos a kontribuí den nos sosiedat i komunidat i kiko nos por a hasi no solamente pa nos mes i nos famia pero tambe pa nos próhimo. Otro siman nos tin e último programa, en todo kaso promé ku Pasku, dia 27 nos lo nos lo tin nos último programa pa e aña aki. Pero mi ta kere ta bon pa e periodo ei nos tuma tambe pa konsiderá, pensa kiko nos mes por hasi, kiko nos mes por kontribuí pa ta un mihó boneriano, un mihó siudadano, anto kon nos por yuda Boneiru bai dilanti. E siman aki mi ta kere, mi ke pidi un di kada boso tambe pa reflehá riba esaki. Pensa riba dje i posiblemente otro siman lo tin oportunidat tambe pa boso pensa kiko nos mester hasi den aña 2020 konhuntamente, kada un di nos, pa por yuda pa Boneiru por bira un mihó Boneiru den e añanan ku ta bin ku e aporte di kada un di boso. P'e siman aki mi ta kere mi ta tene te akinanan, mirando ku nos a kuminsá lat tambe mi no por kita muchu tempu di bos di Boneiru ku gradesidamente semper ta aportá i yuda ku nos, pero pa otro siman pensa riba dje, otro siman mi lo tin gana di tene di boso kiko nos tin ku hasi na 2020 pa Boneiru por ta e Boneiru ku nos tur ta kere, pensa i deseá di ta parti i biba den dje. Un gradesí na boso, felis weekend i danki pa ta ku nos un bia mas den Demokrat ta Informá. Henter Boneiru ta di fiesta, we nan ta e vota. Pueblo a papia un palabra, kora nan ta vota. Pa un miño Boneiru, pa ke bo ta vota? Bo merese miño ruman, ban ban vota. Basha bo bala, ban ban vota. Demokrat pa riba, demokrat pa bou, demokrat mei mei. Ora tur kaminda, bandera nan ta waya, tur hende man alaria. Fariseonan, mentirosonan, traicioneronan, komediantenan, ku Clark na timon, no.